Halo teman semuanya, ya baik hati semuanya. Siang ini Mardiana jalan-jalan dan melihat apa di dalam jalan di sini. Ternyata Mardiana pingin sekali mencari tumbuhan yang dimana sih tumbuhnya sintrong. Jadi Mardiana kebetulan pas masuk di lokasi sini. Ternyata di lokasi sini Mardiana bisa ketemukan tanaman sintrong ya. Jadi sungguh bahagia sekali hari ini bisa Mardiana mengambilkan daun sintrong tumbuh-tumbuhan ini. Ya sungguh bahagia sekali hari ini Mardiana mau ambil dulu tanaman sintrong ada atau uh, fungpoici. Ya sekarang Mardiana sungguh bahagia bisa melihat sintrong di sini. Oke, sekarang Mardiana mau ambil dulu. Pasti khasiat dari sintrong ini pasti banyak khasiatnya. Oke lah, semoga kita selalu sehat dan bahagia selalu dengan tumbuh-tumbuhan yang Bunda berikan dalam kehidupan kita ini. Kan silamu cepe. Inilah sintrong yang akan Mardiana ambil dan Mardiana mau cabut dulu nih teman-teman. Aduh ini ya, wah satu aja nih besar dia. Oke, akhirnya Mardiana udah dapatkan sintrongnya. Sekarang Mardiana mau ambil lagi yang lain. Di sini juga Mardiana ketemukan. Mardiana simpan dulu nih sintrongnya di sini. Dan ini lagi nih sintrongnya lagi. Mardiana mau ambil lagi nih. Wah, inilah sintrong yang akan Mardiana ambil. Wah, mudah benar ambilnya ya. Nah, akhirnya Mardiana mengambil lagi sintrongnya, dapat sintrong lagi. Ya, sungguh bersyukur atas kasih yang Bunda berikan. Tumbuh-tumbuhan selalu berkhasiat untuk kesehatan kita. Kan lamu cepe. Oh ya teman-teman, akhirnya daun sintrong atau fungpoici ini udah Mardiana cuci bersih. Jadi sekarang ini subur ya. Mardiana mau potong dulu nih. Ya baru mau tumbuh bunganya ya. Ini daun sintrongnya. Jadi Mardiana dipotong dulu lah, mau di blender dulu nih. Tidak agak besar, Mardiana potong dulu nih sintrongnya. Daun sintrong ini selesai udah Mardiana potong, Mardiana blender dulu. Dan Mardiana masukkan air dulu. Oke, ini airnya. Dan ini daun sintrong satu pohonnya ada cukup karena dia tuh besar. Jadi Mardiana blender dulu. Akhirnya udah selesai. Mardiana saringkan dulu. Oke, akhirnya selesai sudah. Inilah. Oke, akhirnya sintrong yang satu pokok ini yang besar nih. Jadi Mardiana gunakan untuk obat lagi. Pasti khasiat ini pasti semuanya juga banyak yang tahu ya. Khasiat dari daun sintrong ini, kalau kita ini masalah dalam batuk, jika parah sampai batuk sampai muntah darah, maka inilah bisa kalau kita rutin minumnya 1 hari 2 kali atau 3 kali, maka bisa menyembuhkan batuk yang darah ya. Jadi bisa batuk darah, maka inilah obat sintrong yang sangat mujarab, anugerah yang terindah, yang Bunda selalu menyediakan tumbuh-tumbuhan untuk kesehatan kita. Maka dengan minum ini, maka batuk darah akan sembuh kembali. Ya, semoga yang mempercayai silakan aja, kalau yang tidak ya abaikan aja. Ini suatu sungguh bersyukur ya atas kasih yang Bunda berikan dalam kehidupan kita. Tumbuh-tumbuhan selalu banyak khasiat untuk kesehatan kita. Jadi ya sungguh bahagia sekali. Kita harus selalu menyukuri apa yang Bunda berikan dalam kehidupan kita ini. Semoga kita selalu sehat bersama-sama, bahagia juga bersama-sama, bergembira juga bersama-sama. Kan en, xie xie lao mu cepe.